Lwenyo loto con lwenyo kene lakwo yamo loto Wacanne pinye gire pi pa lulamo e Pa lakere pa won gum meno yera lwenyo loto con lwenyo kene lakwo yamo loto Wacanne pinye gire pi pa lulamo e Pa Wacanne pinye gire Kipwo Rwotwa Yecu. Pwoyo lutino pa Lubanga ma wun wutye i wi lobo ma tin wutye kacel kwedwa i program me cabit me nino ducu kit macalo watiyo kwede. Tin-ni wan watye i nino dwe abicel dwe me abongwen watye i Pajule Town Council, watye i Pader District, Acholi Sub-Region, Northern Uganda. Kombeddi ni wabicako program ma mewa ki lega kun wacako lubara pa CR Wi lobo kulu. Wi lobo kulu Yecu lalar. Aye twon mumiyo kome miyo pira. Aye laker ma twon co Yecu. Aye wi lobo kulu peko Yecu. Yecu laloyo wi lobo kulu jopako lalar. Yecu laloyo wi lobo weng peko Yecu. Aye en muloyo to Yecu. Kang jam lakica muloyo lweny wani kang kito nere kang anen wongi Yecu loyo wi lobo pako Yecu wi lobo kulu gipako lala ker wete laker ma oloyo to Yecu. pak lada. Ba wani nyiye oromo piny nyinge romo dobo. Aye nyiye romo piny nyiye romo gwido aba. Ake wani nyiye oromo piny nyinge romo piny. Aye ake mato lworo. Widobo kulu peko Yecu. Widobo weng jopak lada. Wani nyiye oromo piny nyinge romo dobo dong. Widobo nyiye romo piny nyinge romo piny. Lubanga na nyinge romo dobo. Ai wonwa timiwa kica. Ki lega pa Rwotwa. Wonwa ma tye i polo, miyo obedo maleng, ker mere opyen, gin mere tye me lobo man, obed macalo gitye i polo boti. Miyo watim camwa matin, Rwot gony bal mewa, kita wan odonyo jo ma balo botwa. Pe iterowa i wang cwiny, ento larwa ki bot marac. Pien ker ki dit ki deyo obedo meri nino ma pe tum. Amen. Rwot Lubanga ma twero ducu laket polo ki lobo ki nam ki jami ducu ma tye i igi, iketo dano ki mar madwong i calli kikome. En gin mumiyo imine piri keni wek ibin ilar lutini nia ki i cing larac Catan. Kare ma dong ibolo Catan piny okato i kom lutinni ki kiniga, ci omiyo pi kinigani ki pi nyekoni wek pe gilany giri, in icwalo wodi wek okel nilaro. Omiyo koni wan ma dong watye i wi lobo, tye jo mapol ma in Lubanga dong ilarogi ma gin tye i wi lobo i twok piny angwen ducu, lobo pa jo macol, lobo pa jo matar, lobo pa jo ma gibworo. Lubanga ma twero ducu ilaro leb mapatpat, rangi mapatpat. Wapwoyi deyo obed boti, kombeddi ni watye ki lwak meri kacel i wi yamo. Rwot Lubanga, walegi ni in iye wek itelwa i cabit meri me nino matin i program meri me lokki ki caden me gin ma in itiyogi. Rwot Lubanga, bin wek itelwa. Tel gin joni ma kombeddi-ni gin gitye ka neno gin ma in itiyo ki ma gin giwinyo gin ma in itiyo wek wabed ki niang matut i kom gin ma in itiyo i lobo kany. Lubanga wa wapwoyi, bin iribbe dong kwedwa i nying Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Kit macalo kare ki kare ducu i cabit ki cabit macalo man, wan wadoro program me lega ma a ki i kanica me The Southern Evangelical Revival, CER Church. Tin-ni watye ki lutic pa Lubanga ma Lubanga okelogi pi doro program me nino matin. Wamito wangegi ki nyinggi. An ma nino ducu adoro program man i cabit ki cabit-ti, an kilwonga ni Bicop Ocan Robert Tuba Moi me The Southern Evangelical Revival. Wamito wanyut lutic pa Lubanga ma gin watye kwedgi kany kacel wek wunge jo ma Lubanga oorogi i nino matin botwa. An kilwongo nyinga ni Odwong Jakalia Labongo an atye dano mularre atye won kom atamo amoto matek tutwal i nying Rwotwa Yecu Kricito Wod pa Lubanga makwo. Apwoyo. Amotowu i nying Rwotwa Yecu Kricito, an ma nino ducu ngeya, Reverend Martha Okeny ma Rwot otimo kica. Atye i kanisa pa CER. Amarowu, amotowu matek i nying Rwotwa Yecu. Apwoyo. Ber ki pwo Rwotwa. An lwonga ni Onek Manaji Latigo ma a ki i Atanga ki Lacek Ocot. Pwo Rwot Yecu, an kilwonga ni Reverend Olany Justin ma atye Reverend me Pajule kany. Apwoyo wun lwak ducu. Tin dok adwogo botwu wi lobo, cabit mukato kong wabedo kwedwu. Kadi bed atuco nyinga cabit mukato ento angeyo ni myero abed ka tuco nyinga kare ki kare. An aye Reverend Tony Oyat Labongo ma atiyo i CR, kobedo atye macalo latela me bicop me CR. Apwoyo matek. Amoro jo ducu ma gitye ka wot kacel kwedwa. An abedo Reverend Archdeacon Okeny William Wilberforce. Amoro i nying Rwot. I kor Rwot, amoro wun jo ma wutye ka winyowa, an nyinga Odong Justin Bailor, atye dano mularre i CR. I kor Rwotwa Yecu, amoro jo ducu ma tye ka winyowa i cawa man, an nyinga Christian Oria, atye mego ma agwoko kwota atye i CR. Amoro wun lwak pa Lubanga i nying Yecu, an ma aloko kitwu-ni, Nyinga Dorian Abwol ma Rwot otimo kica lalweny matek pud adongo. Pwo Yecu. An Reverend Philip Oryem ma atye i kanica pa CER amotowu ducu ki nying Yecu. Pwo Rwotwa Yecu. An Reverend to neka lyet cal leka moi won kwot. A Kombeddi-ni wabikwano ginacoya ma wan wacung iye i nino matin, ci alego lakwan kwaniwa Baibul maleng wek okwaniwa wang buk ma wan wacung iye wek wamedde ki program ma mewa ma dong wayabo ocit anyim. Wakuro lakwan obikwano kwan maleng kit me nino ducu. Dwoyo cik. Ah, ka cung ma me nino matin watye i nwoyo cik cura 12 cok kwano tyeng acel me o i adek wiye malo kicoyo ni woro Lubanga myero obed i kabedo acel keken Magi gin aye cik ki ongon me cik ma wubimako matek kun wulubogi i lobo ma Rwot Lubanga pa kwaru bimiyo bedo mewu pi kare ducu ma wubibedo iye i wi lobo-ni. Wubibalo kabedo ducu liweng ka ma yam rok ducu ma wugamo lobogi-ni giworo iye lubangagi ma gitye malo i wi godi mabocone ki i wi cere ki i wang ayweya ma i te yadi ma potgi oluk. Wumuk keno jogigi woko ducu, wungid wir jogi megi woko matitino, wuwang yadi ma gicomo i ngom pi woro jok me dako ma nyinge Acera, wutong cal lubangagi woko ducu, wunek nyinggi woko ki i kabedo meno. Man obedo order. Man order. Pien mony man me lobo-ni gin tiyo ki order. Gin gitiyo ki gin ma myero kiti wek tic me mony owot maber wek mony ogwok lobo moni maber wek adwi pe onong loc kadi ka bed gin tye pien ni lobo acel acel tye ki adwigi kantri acel acel tye ki adwigi gament acel acel tye ki adwigi nongo bene gin gitye bedo i lobo kenyo kit macalo wan wawinyo i kabedo ducu ni lweny tye i lobo munyo lweny tye i lobo munyo lweny tye i lobo munyo en gin adwi ma lweny i lobo ni eni gin bedo i lobo ni enoni Ento gin ma dong tye ni mony pa gamente nongo pe mito ni adui-ni kulor lwakke, kuti i kom lwakke mumiyo gin tiyo ki oda ka gigolo oda ni panda gari kombeddi ineno mony yito mutoka oyotoyot ki jami lweny muromo kicito acita ka ma kigolo oda ni wucit ka munyongo me rok tye kunnu, ci gin gicito i kom ticgi. Omiyo bene Rwot Lubanga, ka in iwinyo ka ma Lubanga loko iye, tye ka lok iye i ginacone, en waco ni, Man lok pa Rwot me mony. Te lokke ni, Lubangawa ni Lubanga me mony. En bene ka mito ni lwakke ma gin aye nongo monnye-ni guti tic i kom lumerok, i kom adui, en golo baoda. Kit macalo kombeddi-ni wawinyo ni ogolo ma oda ni wucit i kabedo ducu, i wi godi, i te yen madongo, i dog kulu, ka ma gin adui gibedo iye, yaka gin bino ka lweny i kom dano. i kom wun dano, wucit i kabedogi, wucit wubal kabedogi, wutur kabedogi, wuwang ki mac, wutong ki latong, wuti jami ducu ma twere me keto kabedogi baraks ka ma gin gibedo iye. Meno Lubanga ogolo ma oda, ci oda ka kigolo mony tuli ki cako matic cut. Pe gigolo oda ci mony bedo abeda kenyo. Pi man bene, i kare ma Lubanga dong ogolo oda, mony pa jo pa Lubanga ma gin yam gin aye jo Icrael, ma gin aye obedo kaka me lanyut kit macalo myero kiwor ki Lubanga. Lubanga oyero kaka me lanyut acel keken. Eh? Demonstration uh, nation. Kaka acel keken me lanyut, kaka mukene mere en oweko kunnu wek kong iti ki lanyut keken. Ci otiyo ki lanyut. Oda ni kigolo bot kaka ma omyero gin guti tic me lanyut ma Lubanga ogolo odane. Ci i kingi jo ma gin guketo ci gucako keto lok me oda i tic wek wawiny lakwan dok kwaniwa. Dano ma otudi ki telo wi mony pa Lubanga ci ocwalo ka lweny i kom adui ka ma kiwaco ni ka kinongogi lakabedo mo-ni pe kiwekgi. Ka man acel okato ka tic cut. Pe owinyo lok awinya keken ci oling kede litik. Ah, wabikwano eno ni ki i Luker me aryo, sorry, Luker me acel, Luker me aryo cura apar wiye aboro tyen angwen. ma kwano ni loc pa Kejekia. Meno kamanda ma kiketo macalo kamanda ma doro jo Icrael, rwot, rwodi aye yam gin kamanda ma wa kombeddi-ni me doro lobo, rwodi aye komanda. Kombeddi ene wan watye i covid 19 eni-ni, kombeddi-ni pole ladit lobo ma dong en tye macalo rwot onyo ludito lobo. ma gin aye tye macalo rwodi me kantri acel acel, gin aye tye ka doro mony me lweny i kom adui ma gilwongo ni korona-ni. Kadi ka bedi gin gubedo ma guyubo lok ki ludito me yot kom. ki ludito mapat pat weng en aye dong kicwalo kato cito ka doro kit ma myero lwak me lobone-ni guti kwede ci Kejekia onongo obedo kamanda ma tye ka doro nation. Abiromo ki tyen adek Kejekia obedo ka tiyo gin ma nen atir i wang Rwot, kun lubo gin ducu ma yam kwarone Daudi otiyo. Omuko lwak wang jogi ma i wi godi, oturo wir jogi-gu ducu ka otongo yadi ma kicomo pi woro jok me dako ma gilwongo ni Acera woko, ka dok ongido twol mola ma yam Moses otiyo-ni, pien nio wa i kare meno onongo jo Icrael gubedo ka wango dog eceta pi worone. Yam gilwongo ni Nekucitan. En obedo ka geno Rwot, Lubanga me Icrael, omiyo pe tye ngat mo ma onen ma rom ki en i kin luker me Juda ducu ma gulubo ngeye, kadi wa i kom luker ma gukwongo nyime bene. Kit cadaka ni awaco ni ludito lobo ma gin aye kono in i president, kono in aye rwot me kaka, kono in aye rwot me kabedo mo ni, in aye itye general, in aye tye lawi mony ma telo mony me lweny i kom gin marac ma bino ka balo loboni. Pi man omiyo Kejekia kiwacci pe tye kit laker mo ma onongo kiporo ki en i karegi ca. Obedo dano ma kite atir, obedo ka lubo kit pa Daudi kwarone kikome, pien Daudi yam pe obedo lawor jok. Daudi otiyo gin ma nen atir i wang Lubanga, omiyo Kejekia ma lakwarone otiyo gin ma yam Daudi otiyo. Te lokke ni okwero woro jogi kadi ka bed ni luker mukene ma gin gubino gubedo ka loc gin gubedo luwor jogi pien gin wang jogine egi-ni ma Kejekia ocito ka turogi ki i wi godi ongidogi liweng-ngi onongo kare ma kiworo-ni Kiworo i kare ka luker moni, i kare pa rwot moni, ento en pe olubo oda ma Lubanga ogolo. Oweko lwak orwenyo, lwak obedo ka woro en jogi-ni enoni. Wa ki twol mola ma yam Lubanga onyuto macalo lanyut me ngut wek jo Icrael gin gungut kwede, ma ka twol okayi, in omyero icit iting wangi malo inen cal twol, ci kwir twol ao ki i komi. Okonyo jo Icrael mapol twatwal, jo ma guye ngut, jo ma guye neno twol ka twol cal twol. Lubanga okonyogi kwede. Ento ki i yo ngeye, jo Icrael ma ludingo, luwor jogi, dok gin guloko en cal mara twol-li enoni odoko me aworagi, ma dok gicito gityero gityer macalo lubangagi doki. Omiyo Lubanga onongo ni Kejekia omyero gucit obal cal twol-li ca ma lutino Icrael dok olokke ka worone-ni. Pi man, wa i kare-ni, jo ma kitgi tye atir, jo ma pe kitgi nonge atata, jo ma pe kitgi nonge atata, pien i kare ca-ni Kejekia aye onongo obedo dano ma pe kite nonge atata. Rwot ma kite pe obedo ka nonge atata i kin lwak rwodi ma otelo nyime ki ma dok odong i kore-ni. Rwodi mukene-ni gubedo luwor jogi ma kitgi pe obedo calo kit Kejekia. Mumiyo kit Kejekia onongo pe nonge atata. Jo ma giworo Lubanga kitgi pe nonge atata. Kadi wa i kare en ma dano ocore ka woro Lubanga ni walarre, ya walarre, wan bene watye i kanica mularre, wan ludini munyo wawor Lubanga-ni. Jo ma woro Lubanga kikome ki i dyegi kunnu tye ma kitgi pe nonge atata. Mumiyo i kare-ni eni ma larre obino i wi lobo-ni, larre ma kite pe nonge atata bene tye. Larre ma kite pat ki mukene-ni o ducu, ma dok tiyo bene gin mapat bene tye. Man omiyo lar ma opoto i lobowa kany ma kilwongo ni CER-ni onongo kite pe nonge atata oweko jami ma gin gitye ka tiyone bene tiyo gin ma muno lwongo ni tye unique, gin ma pe nonge atata. Tic ma pe nonge atata i kabedo mukene ka ma kiworo iye Lubanga. Omiyo dul eni-ni okato ka turo wang jogi kit macalo yam Kejekia otimo. Caden mukene dong waloko iye i kare mukato angec. Tin dok wakelo caden mukene munyuto tic pa dul enini ma pe nongo atata-ni, gin ma gin gutimo. Ci i kombeddi-ni wawinyo caden i kom jok acel madit ma onongo yam loyo kaka kulu. Pien jogi mukene ma gitye i Acholi-ni mogo loyo ot acel keken, mogo nongo lawor jok mo-ni loyo jok ma loyo en kene, pien mogo oketo lwit i kome, lwit-ti loyo gire en kene, telo en kene. Jo mukene oketo jogi i dyekalgi koni kango, kango loyo gang enoni keken. Abila kiketo loyo kaka moni me doggola-ni keken. Ento jogi mogo madongo calo lagorogi ma lawu ma aye wakelo caden komgi-ni ki kalawinyagi, gin dok loyo dul kaka madit. Ci onongo watye ki jok kalawinya ma en dok loyo payira kulu, kaka madit ma Jo ma gitiyo tic ma pe nongo atata gin ocito tiyo i komgi, i kom jok-ki enoni. Ci tine wawinyo caden kit acalo mony pa Lubanga ma guye lubo oda ma Lubanga ogolo ni otur kabedo ma gin giworo iye jogigi, owang wang jogigi, otur jogi ma tye i wi godi, i dog kulu. Dul enoni okato ka tic. Ci mony ma okato ka tic ma oketo oda-ni eni i tic-ci, tin watye kedgi kacel ma naka ni dong gin gunyuto nyinggi weng-ngi. Dong wabiwinyo cadengi ngo ma gin gutimo me turo wang jok pa jo me Payira. Man miyo alwongo lawi mony, won kom, won kom ma onongo en aye tye telo lwak pa Lubanga ma gin gitye i Payira. I Ata Sub County, en aye onongo telo lwak pa Lubanga ma kunnu, ci omiyo CR nino ducu pe pokke ki dwaro dano pien gin ma gilwongo ni Mission Day onyo tuco jiri-ni obedo dwar. ma kidwaro dano, ci en olwongo, kilwongo dwar dano i te kom ma en nongo telo, en aye ojolo lwak. Omiyo tine wanongo ni en kucakkiwa kit macalo lwak ocito kwede ka dwar i te cap kaunti ma en aye onongo telo. Meno en aye ominwa Tony Oyat Labongo. Wajole. Tin dok adwogo kit macalo i cabit mukato kong an abedo kacel kwedwu i caden mukato angec tin adwogo pe abiloko lok mapol tutwal jo ma koni gibitito lok kom kalawinya maber matek tutwal gin bibedo tye. An ma acung kany kilwongo nyinga ni Rev. Tony Oyat Labongo. An kiora me cito i ata lacek ocot. Onongo lwak ma gulara onongo ginok kunnu. An onongo anongo ngat matek ma ocung kunnu matek aye Onek Manaji. Atamo en kome tye ka kany amalo. Ngat man acel anongo en tye i ata ma ocung ki lwak ma tye i ata. En obedo ngat acel eni bed piny. Ci anongo ni wan manok keken pe waromo timo gin mo, dok kerowa nongo pe bede twatwal, ci acwalo lok i kom madit ka giyubo Mission Day, tuco jiri. Meno obedo mwaka pyeraboro wiye abic, mwaka ma dong cito ka tum. Ka wacito kunnu, ci wacito wakeyo dano i kin piny. En keyo dano i kin piny-nyi, Dong okelliwa ngo? Dong okelliwa nongo dano. Ngat acel mo ma wanongo ki kunnu, dano mo acel ma a ki Paibur, Obote, nyinge kilwongo ni Obote, latin me Paibur, latin pa Yira, ganggi tye i kabedo ma ilwongo ni Paibur. En, lok pa Lubanga omake ki i cuk. Ka dong ocako katti ki lok ni en engeyo ka ka ma kitero iye jok ma kilwongo ni kalawinya, ma wan waa ma kioro an, onongo dong waturo jok lagoro dok wabedo ka ryemo cen mapol ki i kom dano kit macalo Yecu omiyo twero ni wacit i wi lobo watuc jiri waryem cen ki i kom dano. Cen-ni gubedo ka lok ki i kom dano ma i kingi tye jok lagoro ma onongo waco ni kare ma dong kiryeme ki i kom got okaka, gin gia gicito bot i kom got kalawinya. bot jok ma gilwongo nyinge ni Kalawinya. Ci wabedo ki miti kare ma Obote owaco ni en ngeyo ka kwene ka ma kitedo iye jok eno-ni. Omiyo i kare ma wadwoko lok bot won kom ma mewa ma onongo telowa i CER kany, ladit Yusto Otunu, ci en dong obedo ki lwakke ki lutelane ci ginongo ni myero kiyer dano ma myero gucit i Kalawinya. An dong adong paco pi neno ni gigwoko lwak ma gipaco ki kuro jo ma gidwogo ki i Kalawinya kunnu. Ci jo ma gutelo wi mony me cito i Kalawinya, ngat ma otelo wiye tye kany, koni en dong bia malo ci binyuto jo ma giwoto gin okedgi me cito i Kalawinya kunnu. Kare ma dong gidwogo ki kunnu gubino nongo wan watye paco. Ci alego ni ka twere koni gimi kare bote wek en otittiwu wun wi lobo wunge kit ma ngo mutimme i Kalawinya kunnu. Apwoyo. Mony ka cito ka lweny i kakaka mo, wanga lawiye obedo tye mony pe kato akek aketa ata ni gwaa ya dong icito ka lweny. Ngat a doro mony bedo tye ci omiyo inino ni eno ni wang won kom madit ma ooro dul mony ma kiyerogi kinongo ni omyero Okeny William Wilberforce ma en aye onongo tye lawi bulu me kanica i kare ca, inongo ni en aye otel wi mony me cito i Kalawinya. Kombeddi ni walwongo en wek en otittiwa ngo kikome ki jo mere ma gucito i Kalawinya. Kit macalo kiwaco kwede, an abedo Reverend Archdeacon Keny William Wilberforce ma alaro i mwaka alip acel ki miya abongwen ki pyeraboro nono. Ma alaro-ni pud atye latin awobi me mwaka pyeraryo nono. Omiyo i mwaka pyeraboro wiye abic an aye abedo kamanda me telo wi dano aparacel ma wacito ka turo kabedo ka ma lutwa onongo giworo iye jok ma kilwongo ni kalawinya. Lweny ki joke ocakke wa ki i polo. I kare ma lweny otum ki i polo, jogi gubino gupoko kabedogi-o. Jogi mukene ma gudok tung malo calo tung agago onongo watye kunu ki jok ma kilwongo ni olal, watye ki jok mukene ma onongo gitye tung i cwa ma kilwongo ni wang yago, tung pa jule kany watye ki lagoro, i pa yira kipoko jok kalawiny aye onongo loyogi, ka icito tung koc Iwinyo inongo gilwongo ni jok loka. Jok loka ni eno ni eno ni loka ni lwongo aye oloko kilwongo ni jok mo kikelo ki loka ma dano ma gilwongo ni labeja lagweno en aye jok eno obino opoto i kome ci dong gilwongo ni jok loka myero gilwong ni jok loka pien kikelo ki loka bunyoro. Omiyo man me kalawinya-ni eni-ni, polle jogi ka ma gin gibedo iye aye gin bene mito ni gilwonggi kwede. Wan watye ki got kalawinya ma ka in ia ki i centa lacek ocot ma itye ka lubo yo icito Gulu ma io i Ogom icako neno got ma tye i cingi tung south nyo tung piny ci ineno got kalawinya tye kenyo ma en jogi ma gibedo kenyo-ni bene dong kilwongogi ni jogi me kalawinya. Omiyo i kare ma dong wan wanongo ripot ni omyero wacit ka turo wang jok kalawinya, turo wang jok en aye cito ka poto mony pien i kabedo ma jogi guyubo ka ma giworogi iye in icito kunu nongo icito ka worone keken dok bene ilubo oda me cito kunu gin ma gin pe mitte gicit kwede kunu in pe icito kwede. Omiyo ka icito kunnu kicito ma kiyubbe ayuba, nongo en jok kene oloko ki i kom dano, ki i kom luwange ma nongo tye ni i kare ma kit eni an amito gin kuman kuman, wang jok pe kicito ata. Omiyo gony pa kalawinyagi onongo tye i kom en got eni ma kilwongo ni kalawinya. Ci ma wan dong kiyero wan dano aparacel, Ma dano aparacel-li, jo mukene dong kobedo ni kwogi peke i wi lobo, dong gucobo wotgi i Lubanga, dong gucito. Wan ma pud wadong watye, tye an ma atye ka lok-ki, atye ki ominwa, amalo, ayo, watye ki ominwa Odong Justin Bailo, watye ki laminwa Dorian Kikoya, watye ki ominwa Reverend Olang Justin, Watye ki ominwa Onek Manaci, dano mudongo mabor muyomo dano weng. Watye ki ominwa Jakalia Odwong. Ah, jo mukene ma dong gipe i kinwa kany kombeddi-ni, ah, watye ki won kom macon Odwong Livingstone, watye ki ominwa Otuku Tipo Tiri, watye ki Aloyo Lakudi Lweny, Ongom Galdino, kacel ki Judita Lapolo, meno jo ma dong komgi pe, ki watye ki ladit bicop ma en bene tye kacel wan wacoro wacito i Kalawinya. Man aye wan dul mony ma wan wacito poto mony i Kalawinya. Dong ngo ma mitte ka in itye ka cito i turo wang jok? I kare ma wan dong iyerowa ki i gony, Wan wa a wabino gang pa ominwa Onek Manaci ma en kome eni. Wao kenyo, watimo gin macalo cik pa Lubanga mito, en aye ni lonye maleng. Wan walonyeo pien ni i lweny, ka in icito ka lweny ki jok, Ka in itye ki cilo me bal i kom kwoni, pien wi lobo ma wan watye iye romo balo i tam, romo balo wa i lek ma ileko, romo balo i nenoni, romo balo i par ma iparo, ci wan walonye macalo kit pa Lubanga tye. Kadi wa i kare pa jo Icrael, kilonyo lwak ka gimito cito i gin ma pire tek. Wan wabino wabedo i wagony i gang pa Manaci, watero dog monywa kenyo, mony guyubbe ki kenyo, dano weng gulonyeo, wanongo teko nia ki i remo pa Yecu. Meno eni bene en aye ka cungo pa The Chosen Evangelical Revival Church. Ma wan wacung i kom ngut me ada ma kelo weko bal, pien ngut me ada en aye dano yabo cwinye, dano yabo doggola me cwinye bot Lubanga, dano yabo doggola me cwinye bot lawote, dano pe kano mung me gin marac i kom kwone. Ci teko me remo pa Yecu ka dano oyabo cwinye, otuco balle, remo pa Yecu bino lonyo en ki i kom cilo me bal moni-ni ma nongo Catan oluto i kom kwone. Omiyo ni ma dong wan watyeko nilonye maleng, ma wanongo teko i tek pa cwiny maleng, pien labongo teko i tek pa cwiny maleng ma wok ki i remo pa Yecu, in pe itye ki kero me tuko i kom jok. Jogi ma onongo gitye i lobowa kany eni-ni, lobowa me Acholi, pe ituko, bene pe icimo ki cingi, pe bene iloko loko mo keken, dano weng giworo gimwole amwola bote ma ka jok tye ka bino, dano weng bako doggi abaka ni bin mot won piny, bin mot nongo jok tye ka yeto dano ni twac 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 twac, jok bino mager cut macalo gin oa ki i kom mac kikome. Omiyo ma wan dong wanongo teko me wot me cito i ka turo wang jok kalawinya, pien turo wang joke aye cito ka nyuto loc ni nget ma wan obino kwede dok tek loyo jok. Pien labongo turo wang joke, dano dano pe romo larre, pien nongo dano gilworo jok, gineno tango ma nongo jok timo, dano bedo ki lworo. Omiyo ma wan dong walonye, walworo keken dong pe, wan oa ki i gang pa ominwa onek Manace cawa angwen me odiko, wan wacako kemo i kalawinya, walubo yo ma cito Gulu, ka wao i gang kwan Akuyam, Gom Akuyam, ka dong wan wacako ngak wakemo got kalawinya dong atir, wacoro kunnu. Kin cawa abiro-ni, pien watye meno mony, infantry, ma wabedo ka wot ki tyen. Wan pe wawoto ki Pajero, pe wawoto ki langa langa, pe wawoto ki tankers, ento wawoto ki ki tyen macalo mony pa Lubanga ma gitye ka cito ka nyuto loc. Oweko wadonyo, i kare ma wadonyo i wi got Kalawinya, wadonyo kin cawa abiro kikome me dyeceng mac, ceng malyet, kite bene wacoro ki lyeto, wadonyo bene en ki kit lyeto ka cengi iye wan wadonyo kede i kom got Kalawinya. Ki ngat ma otelo wiye ma nene kiwaco nyinge ma en onongo olwite i kare macon woto ki ludito mogo, ludito pa yira ma gin gicito ka woro jok ma gin nongo gitye ka lubo oda ka jok mene ominwa obote me payo bor ma nene kiwaco nyinge en aye otelo wiwa. I kare ma wadonyo kunnu, wanongo tye got ma olane, got ma olane ma en twol ca-ni bino jok loko ki i kome, bino dolle i wi got. Got eni ma olane ma yam Lubanga ocweyo ki deyo-ni, en twol eni katu, jok bino i te cal pa twol. Wan wangeyo wa con ni kadi wa i poto Eden, jok obino i te cal pa twol ka obino bwolo kwarowa ki dawa. Ci ka jogi gukatti bino loko ki i kom twol ki leb pa dano. Ka loko ki ludito pa ira i leb pa dano, wao i kom got eno-ni, wacoyo yatariya. I cikke ma mewa wawaco ni, Jok lokke. Kit gin mo keken ma kwo mo ongolle, wabineko aneka, nongo kala winy aye olokke. Ci wao i kom got ka ma en bino ringine iye ka loko ki ludito-ni, Ka ki i nge wacako, pien watye kunu ki boro, boro malac madit adada. A Ominwa otuko tipo ma dong kwone pe. An aye abedo ka menyo en mac ka jo mukene giwoto ki i korwa, wacako donyo i boro pien nongo wamito ni wanong twol eni. Ka waromo nongo twol eno-ni ci waneko. Wadonyo i boro ka ma twol-li kato ki iye. Borone-ni lac ma wot iye me tuc wa i ngeye tungcel oterowa wa ka kine ka dakika pyeradek. Twon boro madit, wanongo lwak olik, dul olik mo ma tye i boro eno-ni mono dong pat. Oweko en bene cucute, en, en, en ominwa otuko tipo ma dong kome pe-ni, otuko icako nying muce ni ituko miyo olik ki i boro. Ma dong wayenyo dye boro wanongo oroco twol madit adada. An aye atingo oroco twol eni-ni ka abino anyuto wa i cuk lacek ocut. Pe kom twol okanne-o dong pe wanongo. Wacoyo yat aryo wa i kor boro kunu weng, wapako pak i kor boro ma en ki i dye boro kunu aye wacako wer ma giwero ni Oo, mony pa Lubanga ringo kwene, lukwena cito i kalawinya, cito ka turo jo kwaro, lukwena oringo i kalawinya. Oo, jogi ket ata. Mony pa Lubanga, mony polo ringo kwene, lukwena opyem i kalawinya, cito ka turo jo kwaro. Ei, jogi lar ata. Mony pa Lubanga, mony polo ringo kwene, lukwena opyem i kalawinya, cito ka turo jok ya. Jogi lal ata, mony pa Lubanga mony polo ringo kwene lukwena ringo kalawinya cito ka turo jok kwara. Awe jogi lal ata, mony pa Lubanga mony polo ringo kwene lukwena ringo kalawinya cito ka turo jok kwara. Awe jogi lal ata, tyen pa Lubanga mony polo ringo kwene lukwena ringo kalawinya Cito ka turo jok kwaro Iwe jogi ken ata Mony pa Lubanga mony polo ringo kwene Kwano pyem i kalawinya Cito ka turo jok kwaro Iwe jogi ken ata Nyero pa Lubanga nyero polo ringo kwene Awobe pyem i kalawinya Cito ka turo jok kwaro Awobe ringo i kalawinya Iwe jogi lal ata Jo ringo woko iye Meno aye wer ma wan dong wacako ki i dye boro ka watuc kwede woko. Meno bene aye wer ma dong waringo wangweco angweca ki rup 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 ka wadonyo kwede i gony ma wayito wi got malo wacito dok watimo check up. I wi got malo, wek gwok mogo nongo okanne, ma waketo ki i boro, wacito watenne wa i kom wi got malo, wacito i wi got malo, meno dong onongo tye i kin cawa abongwen me dyeceng. Ma ineno ka ineno piny kany ineno, ineno Aruu Falls, ineno kit ma pii Aruu Falls gin gurwatte kwede ma cwa oromo gin ki gin ki agago. Ineno piny, piny leng kit ma Lubanga oketo wi lobo ki deyo kwede. Ci waloyo jok, watimo gin ma yam lutwa pe gutimo. Lutwa mapol ma yam onongo gukelo dini i wi lobo, pien ni jo mapol gilworo jok, gineno tango ma jok timo. Ci ngat mo ma cere weko jo mukene giwaco ni, Jok meno ma bino i dye lum ka ca-ni in dok icito ka lubo kore pingo? Aya ka in dong iwaco ipeny en ni, Pingo ka mony pa Lubanga, mony pa gamente guwinyo ni adwogi tye gonygi tye ka mo nyo pingo gicito gituro? Meno aye bene tyen lok kit ma nongo wakwano ki i Baibul ma Lubanga owaco ni, Wucit wutur kabedo ma kiworo iye jok. Tye kabedo ma jok aye omoko ni kiworo iye, en aye calo i kalawinyagi. Tye kabedo mukene ma dano aye guyubo, meno macalo yam i lobo pa Lujudaya gicomo yat macalo kite i lobowa kany gicomo yat ma gilwongo ni okango me woro jok ma dako ma gilwongo ni Acera. Weng wang jogi eno ni weng Baibul waco ni omyero ki nyinggi ki rweny nyinggi ki kabedo eni omiyo nicakke ma wan dong waturo kalawinya ngat mo ma dong lworo kunu dong pe kobedo jo kene odak tye abedo wa ite kalawinya Dano tye wa kunu dong. Omiyo nying jok oling. Kit lworo ma yam iwoto i cuk ko cuk ka ceko cotgi, ko cuk pa joligi niya, ko diki kwe piny, ko dano pe ocit ko ka timo ngo, ko dano pe ka cito i poto kimako gweni, tere ni ket. Meno aye alokaloka. Omiyo nia ki i turo jogi mapol macalo kalawinyagi, macalo jok lagorogi, larre, revival, omwuc ni puu! Oweko nicakke i mwaka enoni, i kabedo ma kituro iye jogi, en aye bene wel obedo magoba madit. Wel dano ma gularre iye dwong loyo kabedo ma pe kituro jok ki iye. Meno obedo adwogi maber ma oa ki i loc pa Yecu Kricito. Omiyo ka ineno, wan wawuc ki kol kwac, wan wawuc ki kwot. Kwot ma wawuc kwede-ni, kwot ma wawuc kwede-ni watye ka pyem, watye ka meno kwot-ti tye ka cung kit macalo Baibul wacci, wumak kwot obed macalo gengo kor me niye. Meno tye ka lapor me niye. Wan wangeyo ni Catan tye tipo ma kome pe nen, ento man kwot ki tong ma wamako obedo lanyut me pyem kit macalo Baibul waco ni bin kit ma itye kwede. Wan macalo kaka lwor, wabino kit macalo watye kwede kun wanyuto pyemwa, wapiro pyemwa i kom Catan, pe wapyem dok i kom dano. Omiyo ma dong wan waa ki i wi got malo, wacako wer. me lur me bino piny me dwogo i gony i lacako cot gang pa wonwa Pirimon Lurem. Wacoro ki wer, wangweco ki wer ki i yo, watuc ki wer paka wa gang ka ma kijolowa macalo mony ma gudugo ki loc, wabwoto wa ngat ma pe onongo ret, wa ngat mo ma pe onongo kit awano mo keken, wabino wadonyo i gony ki wer ma wacako ki kunnu, mony pa Lubanga opyem i kalawinya. Ka ma wanongo jogi ci wawangogi, jogi ringo poto, lweny mua ki polo mager, lukwena pa Lubanga wango jogi ye. Lukwena pa Lubanga wango jogi, kora bino neno ka ma wanongo jogi ci wawangogi, jogi ringo poto. Lwak jo obedo Yecu lada, lweny mua ki polo mager, lukwena pa Lubanga owango jogi ye. Lukwena pa Lubanga owango jogi, kura gin aneno ka ma wanongo jogi ci wawangogi. Jogi ringo poto, mony kara ringo Yecu lada, lweny mua ki polo mager, lukwena pa Lubanga owango jogi ye. Lubanga pa Lubanga owango jogi, kura bino neno ka ma wanongo jogi ci wawangogi. Meno en aye obedo lweny matek ma walwenyo me loyo kalawinya ci wadwogo i gony kijolowa ki weyo me nyuto loc kijolowa ki bila kit eni-ni. Ci ki lok igi-ni abimiyo kare bot luwota mukene ma wawoto kwedgi gibimwono ka mukene ma nongo An macalo adano wiya romo wil i pat mogo matino tino. Apwoyo matek, wamedde ki wot kacel. Apwoyo matek. Apwoyo matek. Naka ni an awaco ni pe tye kit mony mo ma i wi lobo kany ma woto ki wigi kengi labongo lawigi, lawigi bene en aye dukku lok i opic madit ma loyo mony enoni en aye dwoko lok ngo mutimme kunu peko ango ma gin ginongo ki kunu ki loc ango ma gin ginongo ki kunu gin maber ango ma gin gitiyo ki gin marac ango ma otine i kingi en aye dwoko omiyo bene lawigi Lawiwa ma wan wacito kwede ka lweny ki jok-ki, en odukkiwa ripot. Tin-ni dong dukkowa ripot me aryo. Tin dong kidukkowa wan lwak pa Lubanga ma watye i kombeddi i wi lobo-ni, man dong ripot me aryo. Ento ripot me acel i nino ca-ni, En odwoko kacel ki monnye ma wan wacito kwedgi, odwoko bot ladit ma oorowa ngo mutimme, ladit ma onongo telo wi revival, the most reverend Archbishop Yusto Otunu ma en aye latel revival i wi lobo kulu. Meno otimme i kare ma onongo en pud tye ka telowa i Uganda kany. Ci wadwogo ripot bote. Tini dong wadwogo ripot bot wun wi lobo. Ludwogi ripot-ti, ripot eni-ni ma lawiye omiyo-ni pud peya otyeko ducu. Tye gin mogo ma jo mukene gutimo ki komgi dok kikome ma nongo lawic pe doki ogamo ripotte. Ki tye gin mogo ma lamony acel acel ma oo kunnu oneno ki wange ki gin ma otimme i kome en kikome doki. En gin jo tye kany gin obikeliwa ripot ki kore kore kombeddi wek kong wami kare bot won gang ma en aye onongo jok-ki jok tuggi jok pa ira ma en aye kare ma mony ocito mony ocito yubbe mony otero jami lwenygi kijwayo i muduku kiroko i muduku ki setting dong ricac woko ducu kiketo ricac ki koking dong ci icemba ma pe dok ingolle atata i nyimgi meno otimme ki i gang pa ladit mony ma gilwongo nyinge ni Manace Onek wek wajol en wek guminiwa ripot ma tung bote. Ber ki poro otwa. Ah, utmego ki jo ma gitye ka winyowa i cawa man, man caden i gin ma otimme i pyeraboro wiye abic i ata lacek ocot. Jiri ka ocito ci ogolo lwak mapol i kine obedo bote ma en aye obedo laluka dwar ka giluko ci dong gitero obwo ma peya gitero obwo dano bedo i gony ci gicimo ni wun litino giterwu ki tung kany jo madito owok ki tung ka eni obwo giciko i dyere kany meno kit ma ludito yam dwaro ki dwar. Omiyo dwar ka dong opoto i kom kalawinya, gio ganga ci dong gitero mony. Ma peya gitero mony, ginongo ni dano myero guyubbe macalo lumony. Mony ka cito i dog lweny bedo ma nongo oyubbe dok ogwokke i kom jami mukene. Wan macalo jo mularre watye ki gin ma gilwongo ni ngut i kom bal. Ngat acel acel myero ongi kit ma en obedo ka wot kwede i wi lobo. Pien iyok i keni ci omyero inge ni Lubanga pe ye gin ma in itimo i mung-ngi. Ka in aye icito i wang lweny omyero ibed maleng. Ka watiyo tic otum wacako wot me cito i kalawinya, ajut mo kweyo mo pe oyokowa. Wan wacito walworo te got kalawinya-ko ka wadonyo ki tung aruu i wi got kalawinya ka ma jo pa yero onongo gitero iye jok kalawinya onyo giworo. Gum maber ni ominwa oboto ma dong koni pe i dyewa en onongo dong oluko ka ma gitero iye gin-ni. Ci omiyo pi man, ka wan wao kunnu, mony opoto, wacito i boro ka ma jok-ki a ki iye ka katti woko. Ka jok oket ka ma jok-ki bedo iye wanongo ni myero walubi. Walubo bor pe wanongo gin mo watuko olik ka watuko olik ki jami ma iye olik oa olik gwenye kedwa olik yokke ki dano i yo mapatpat wakato woko. I kine ma dong ginongo odong kenyo bedo calo koti ma ka ngat oruko ci lunyo weko oko i ot buto wanongo oroco twol madit adada watingo wanongo ni myero wayeny kom twol-li tye kwene wayenyo te got ki i wi cer kabedo mukene ni ducu jok okano kom twol pe omedo ki nen i wang litino pa Lubanga. Ci omiyo pi man, ka lweny otum ki i wi got, watero wer ki i wi got, walor piny ki dul mony, wacako wot me dwogo cen gang, lweny otum maber before Rwotwa. Lubanga oloyo lweny, got Kalawinya oto. I cawa-ni, got Kalawinya dong gitye ka orone. me tiyo tic dong me gudi before Rwotwa. Meno tic ma utmego ki jo pa Lubanga gutiyo pi nying Yecu before Rwotwa. Lubanga omeddiwu gum. Dwon ni onek manok i latigo. Eh, wek wakwany Aya acel ma tye i dyewa kany ma en obedo lamony ma ocito ma ocwiny ma kiyero i kin wod mego meno en aye Doreen Kikoya wek otittiwa ngo ma en otimme i kome ki ngo ma en oneno ki wange ki ngo ma en owinyo ki yite. Amoro wun weng ma wutye ka winyowa i wi lobo i nino matin. Amito acak ki mino pwoc bot Lubanga ni gwoka ni ka acakki wa i kare ca me o wa i nino matin adong kena ka itye ka neno jo mukene-ni luwotwa kwogi orwenyo otenyo wi lobo jo ma walwenyo wa kedgi nyutti Lubanga pud tye ki tyen lokke mo i koma otenya pud atye kwo amito apwo Lubanga pire. Amito awacwu i lok kom caden ma watye iye, ka ma luwota dong guwaco pe abiwaco, ento gin mutimme wa man pud watye ka cito acita ka donyo i kom karawinya, ma karawinya dong odong ma romo mita adek nyo angwen, wanongo dul dano ma gikwo ariya ni enoni. Ma gin guneno wan wabino ki kuca lilur, anga ma tye ka cito ka tyeko dano-ni mo? Nget-ti oa ki kwene? Lukin gang ootte liweng. Ma lukin gang ootte, pi tango pa Lubanga, wan waci odonyo i te kongo, kongo ca kongo munyem adada. Ci lok obino ki i wiwa, ni watongo odoo me cito ka lweny ki ngo? Bot karawinya. Ki langat acel acel ki lakenyo omako odoo kongo ma tye mwata adek adek. Wacako cito lupayer ocako jukowa, cung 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 angagi ma tye ka cito kany-nyi? Ko anga ma tye ka mito tyeko lwak-ki? Wan wawaco wan peke wan watye ka cito botwu ku watye ka cito ki lweny ki jok ma tye ka balowu. Lupayer ocako ngwec i korwa ni dong ki ci inen kong moro kwel tye dong tum moro kwel muwacci gin ni gin ni tin dong gin tum. Wan wacako wer ma watye ka cito kwede i wi lagwaro, wi karawinya, wiya po ladit i cawa-ni wan watye ki tuku tende i dogwa ma watye ka donyo kwede i wi gin, watye ka donyo kwede i wi karawinya. Lwak me pa yera gin pe oye weko korwa meno gin mutimme i karawinya ma aneno. Wacci gin gicito gineno kit ma mor kwede tin dong ngo? Tin dong gitum kwede. Wawoto kacel, wan watye ka wot ki i dyere, jo pa yere tye ka wot ki i tengwa, kun gicito ka neno to mubinekowa. Wan wacito kunnu, ma wao i wi got-ti, kadi dong bedi pe mito goco ni ibigoyo goco, otwongo keken mungole ki i nyimwa wagoyo. Lagwer mungole keken ki i nyimwa wagoyo, wan wagoyo wa yamo, pien wangeyo ni Catan lokke doko yamo. Ca ma dong wan wao i wi got, gin mutimme ma aneno ki wanga, kot mo obino ki malo ka ca, dong wangeyo ni kot-ti dong bipwodo wa neko woko. Kot obino ma kot okwo matar, ento kot ogik kit ma waneno ke. Kot pe oo botwa. Watiyo tic pa Lubanga i wi kare awinya kit ma Lubanga oterowa kwede. Paka wamito idugu ma kot pe ogudo komwa. Ca ma dong wan wadonyo i boro, boro nen ngat mo pe odong. Ca ma wan wadonyo i boro, i boro ca col ma kadi dong i gang dog raa rom man pe neno iye tyeko. Kare ma wan wadonyo watumo liweng nongo watamo ni waci onong twol wamak ki wiye ya waywa wakel woko. Pien niye ma onongo wan watye kwede ni watye muromo. Wagamo gilweny ducu dong ki i polo. Pe tye ngat mo ma lwor, ki dong pe tye ngat mo ma tye amanyo ngeye, ki dong bene pe tye ngat mo ki kenyo ma ngeyo ni to tye i wi lobo. En wacito dong lweny. Ci meno gin mutimme i kare winya. Ka ma wiya owil ni i cawa ma wan watye ka watye ka ruko teko ki ganga ladit manaci, Catan kare awinya ki kong opoto i kom Judita lapolo. Waryemo jok ki kenyu, owacci en onongo emito ingol wiwa wek wan pe ocit botgi kwica. Ci wawaco dok etye ki twero me ngolone wa egumone dong pe. Waryemogi kenyu wacako wot wacito. Kare ma wan wabedo ka wot-ti, gin mo keken ngo pe ongolowa i yo calo lum, wawoto i wan dye lum ma pe tuko tuko. Ento gin mo pe ongalowa, wa oduu ma wa okom pe oyokowa. Ci caden ma watye ka miyo-ni, caden me ada ma pe kitero atera ki ka mo, wan wegine en pud watye-ni. Atamo apwoyo. Meno aye gin dul mony ma gin gucito ka lweny pien mony ka dong tye ka lweny ngat acel acel ngeyo gin ma tye ka timme i kome en pire kene dong ma nongo lawote mukene bene dok pe ngeyo ma koni dong ka oo kare ma dong kitito kit ma lweny owoto kwede yaka en dong cako waci an ki tung bota onongo lok tye kuman gin obedo ka timme i koma kuman aneno gin kit man awinyo gin kit man ci meno aye kit macalo laminwa ma obedo ngat acel i kin dul mony-nyi obedo ka nenone ki niange ka ma en obedo ki niang iye wek kong wakwany Reverend Justin Olany ma en obedo ngat acel ma oneno jami ki wange otiyo bene ki kome wek opongiwa kaka mogo dong pe wadok i kor luwotwa ka ma gin dong guwaco pien ngat acel acel tye ki kaka ma myero en opong dong aponga ci wajoli ominwa latic pa Lubanga. Mukwongo myero ami pwoc bot Lubanga ma tye ki teko ma tye ki twero Baibul owacci ka iye jami weng twere ci omiyo wacung macalo caden makwo me miyo lok ma yam Rwotwa Yecu Kricito guloko ni ada lok cobbe kakare ci omiyo lok madok i lok kom kalawica kare ma dong waa wacito wacobo tic me program me gang manaci waa dong wacito ma dong got cok ci wanongo kor ci wacako tongo kor enoni ki latong ma onongo kiwoto kwede ki ce tong ki yat ariya ci dano weng guputo kor ci ginguno inguno dano weng gumako kor dong i cinggi ca ma dano dong omako kor ma dong gia me cito tek pa Lubanga oturuko dano weng an kikoma acako bongo acako ngwinyo koma kite eni-ni anongo odingo ma kite angwiny calo ngo pe bene dong lit anongo teko ka opong i koma matek adada calo kadi dano dong ocako dong woti ci kero me wot ocako medde dano ocako medo cipid dano ocako medo cipid o i cipid ma dano ocako ngwec angweca dong me cito kunu. Ma jo mukene gupokke ngweco ki i wi got ariri ki kero matek adada jo mukene ngweco ki i ngom ki ngwec matek kun jo ma tye i wi got-ti bene pe giol jo ma tye i ngom bene pe giol me cako lworo kwene ka ma jok-ki tye iye jo ma wanongogi-ni joro obedo ludwar ma gubolo obwo i ngutgi. Jo-nu bene pe gingeyo ni wan aye angagi dok bene waa ki kwene wacito kwede jo-nu bene pe tye ki ngec. Ci guringi gupenye aja ngo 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 ma wun itye ka ringo-ni ci lawotwa mo acel ma gilwongo ni Micilin odwong ojuko wa jal wun wuringo gin-ni wun pe wutwero ka ma jo dong guneno dul dano madwong ci jo ocek ki ngwec gudonyo i bunga gubwogi weng dong wa ki lacek ma guneko weng jo guringo ocito okanne kengi dong. Wan dong walworo ki kunnu, dano ma onongo en wacci ingeyo ka ma ot pien i bor ca ogwaro calo ot doge bene kiloro alora ki kidi mo mubedo apeda ci dano ca-ni ki kit ngwec ma dano ongweco-ni dano dong okato wan ma dong odong ki i ngeye-ni wan ki jo dito lapolo, lapolo ool akele tap ci olenge alenga. Otupye apye wa i bor ca, ci an onongo atye ki i nge, an bene alinge wakelo kidi ca ma gigero-ni ma giloro kwede-ni wapye apye wa i bor. Kit ma dong wan watye ki odoo i cingwa-ni, lapolo ocito ci ocung i dyere kunnu, an agoyo kono i rum acel pien gin obedo rum rum, ci anongo agulu ma gicano ki piny paka wa malo ma giporo nongo wa kany ma yam gicako tedo ki jok kidodo i wi weri kitedo kidodo i wi weri acako goyone aoyogi opiko acako goyo kuman en owinyo ka an dong agoyo oringo obino kenyo an dok aweko en kenyo aryo dok i rum acel anongo dok ecako canogi dok ocito wa malo ma dano dong ringo-ni onongo wan dong tye ka goyone ma dano dok obino dok oo onongo a kenyo an dok aryo i rum me adek Ka acako goyo dok agulu ki kunnu, ka dano weng dong oo, dano dong ocako dong pong ki ogoro agulu, wuc. Ka ma dano dong ocung pud gitye ka tamo, ci lyel lagala ma dong odoko lyel ocako golo piny kite eni-ni, ocako golo ngom kite eni-ni, pien dano ca dong owille-o. Teko madit ma tye i kom dano, pol dano tye ka yenyo jokke, pe iwacci iwacowa ni jokke tye twol madit ma ka ywe ci kwir nyette ki i doge ni rit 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 ci Omine i kare ma dong niyewa dong opute matek wacako yenyo twol-li ma onongo niye mo ocako dong myero imak twol-li kiywa ikel woko kinek ka twere kibol igwok dano gicito kwede wa i gony. Ci kare ma dong jo-nu dong ogolo gin, lyel lagala odonyo, ci ginongo ni iye cot watye ki cibiti, kicito i nyaro raa, kiriyo raa yako dong ngo, kicako menyo ki iye, magala okato owilo i kore, wan lwak okene nongo ngo warye i kore, koma jo-ni minyo mac ki raa-ni wan watye i kore teke dano aryo dong okato in ngete dong idong i ngeye dong pe dong inen kun ma dano dano woti bongo dan gin kite eni me yenyo twol ca ci dano otuc wa woko ka ma dano otuc dong wa woko ci Willy wacci wan myero wayit got-ti ki kany ento got-ti ka ma olinge mere maber dong wa gin mako bene pe olilo licac wacci wayito ki ka eni-ni ka pe ayito ki kany romo pe ao i kalawinya. Owilo otelo yo, lwak okene dong ki i korgi. Wan dong jo ma odong cen, an acito o lakite mo ma dong ma dodo wi yen tye cok wang angwen abic, cinga dong oluko, tyena bene dong oluko, aya. Gumo dong otumo ki lakenyo, ci ayabo cer wek dong adugo, apoto atata kite eni. Awinyo ka cing mo otyelo ngeya-o, kare ma gityela acako medde ki wot, amito dok acito dok anyim wa ka mo ma dok lir adada, cinga dok obwoto. Nio ka dok kityela, ci dong awoto dong ao i wi got. Ka ma wao i wi got-ti, ma pud ya wacako wor, pud ya wacako wuci, dano gurye guloko wanggi tung malo kuman, ci tye kit gin mo mucako wil ki i polo, ocako wil ni pyok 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 ma dano dong orye i lain laling. Wil wang acel dano oling, wil wang aryo dano oling, wil wang adek ka dano ocako. ket dong ki wuc kuduro ma gine bedo calo cal ma gimako ci ryek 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 ci ryek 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 wa adek ka dong ocako ket ki wuc dong matek adada i yo nge kenyo ma dong program dong otum dong gilego Dano dong ocako a ki kenyo me lwonge dong me dwogo piny. Ka dong gidwogo piny, kot bene onongo obino ki i yo me pwodowa, Lubanga ojuko kot-to, paka dong wawoto paka oo wa i gang gony. Man aye ka mukene ma abedo ka cuto dong kore ka ma luwota dong guloko. Atamo ni myero ni awacci mony ka ocito i mony ngat acel acel ngeyo gin mutimme i kome en tito gin ma en etimo ki gin ma lamerok otimo i kome atamo ni watye ki ngat acel ma pud dok odong botwa kany ma en aye ominwa Odong Justin ma en obedo ngat acel ma ocito i dog mony ominiwa doge doge mogo ka ma luwote pe ogudo. An nya kilwongo ni Odong Justin pud dok amotowu aye odoco atamo wabedo ka winyo lok ma luwote obedo ka tito lok madok i kom lweny i kom jok kalawinya atamo pol lok ma iwinyo lwak dong gutito ni gin gutito polle o ki kore kore liweng atamo ma wan wa o ma jok kalawinya dong cok-ki wan wakwongo nongo ngat acel ma tye ka tero cinge ci openyowa ni wucito kwene ci wawaco wan watye ka wot me wacito kuman ci owaco ni ocimo ki lebe owaco ni wugwok ladit-ti tye ka eno ocimo kit enoni ci kare ma dong en owaco wa mo ci dong wan wacako loko wiwa dong wacako kemo kwene ka ma en ocimo-ni ci dong en ocako neno citep me wotwa dong ocako medde-o matek adada. Kare ma citep me wotwa dong ocako medde-o, wacako dong ki ngwec. En bene dong ocako dolo aterane kit eni-ni, otuput ki ngwec dong me dok kwene cen. Mono laka ka ma anongo ni myero amedi pien polle-ni dong luwota guloko tyeko, atamo apwoyo. Ya, apwoyo matek wek wajol mujee acel ma en bene owoto kwedwa. En tye ki ngec i kom gin mutimme meno ominwa Jakalia odwong. Kwo Rwotwa, myero apong wi lok ka mukene ma otimme. I kare ma dong wan wawoto ki i boro got watuco wa i wi got dong, ci gin mutimme aye wan waneno yutung nyango yutung malo. I gin ma Jacen owaco ni aye wan oneno ka yat ariya i kom gin obedo ka wil-li kiketo iye yat ariya ma tye ka wil kome bedo ni miri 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 ma nenone dong mit ma nyuto ni Lubanga otugi nyutowa loc ni wan waloyo kalawinya ki kunu ene dong wan wadugo gangi onongo dong Wan wangeyo ni Lubanga dong onyuto loc i kom kalawinya. Meno aye ka ma anongo ni myero an apong ma cecego ma neno gin-ni dong odoko mit ma onongo watamo ni dong pe wadug gang pien bedo i wi got dong odoko mit wa lweny bene dong otumo jami mukene-ni weng otum maber. Meno aye ka ma anongo ni myero an apong-gi ma cecego tika meno nyinga kilwongo ni Odwong Jakalia Labongo. pwoye matek. Amiyo pwoc tutwal wakwanyo ki kore kore pien lok pa Lubanga wacci kop kingolo ki caden aryo onyo adek ci man dong okato kaka aryo onyo adek pien man lucaden ma gin gutiyo ticgi i dul Gutiyo i gurup, mony pe lwenyo kene. Wawinyo ki kore kore gin ma otimme ma ngat acel acel ocito oneno ki wange, ngat acel acel ocito owinyo ki yite. Jo mukene ma komgi peke i kom beti-ni, ma dong Lubanga olwongogi ki i kinwa-ni, onongo bene gin gitye ki lok ma omyero gin olok botwa. Ento pol lok ma wan oloko-ni, jami ma itimo i alwaki, ka dong in pe ibitito gin mutimme i komi piri keni, ci dong ibitito gin ma luwoti bene dong dong tye ki ngec iye. Mumiyo kadi ka bed komgi peke, gin ma luwotgi otito-ni. Meno aye gin ma gin bene onongo romo titowa. Wan ki ominwa ma gilwongo ni Otuku Tipo, ma naka ne owinyo ka kiloko nyinge kany, en dong kome peke. Wan dong i kare ma wayito en got-ti ca mapwot ma cing dano luk i kine mukene dok tyen dano ceo-ni, Kare ma dong wayito got enoni dong wao i wiye ma olane ka ma dong Lubanga obedo ka nyuto iye ginanena me loc obedo dong ka nyuto gin ma wille pyek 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 ka kare mukene keto yat ariya-ni wan otuko tipo dok waa ki Dok wacito i kabedo mukene, wanongo boro mo madit ma ocito piny ci wacako bolo lagot iye, wabolo got kidi iye ki iye kuca wawinyo gin mo ma timo ni buuuuuuuuuuuuuu wa waco i kom min gini dong tye kany gini dong tye kany ci i caa ma wawaci wabuko abuka ki mac dong wanyaro lum madwong ata wacungo wadiro opiko liking king king ci wagwero maci wakelo oboke kite kibuko anyeri-ni kikome. Ka wacako bukone ni puk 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 otuko tipo buko ki tung cel an abuko ki tung cel yito otongo ocito iye kunu ka waling wawinyo dong more dong medde ameda ni buuuuuuuu wa gini dong to kany twoli nen calo oringo ki kaca ci dong kobeddi ni ode dong en en Wabuko gin-ni keny acel ci dano dong tye i oduru, ojili, wer dong i wi got kuca. Wan owaco ni wan aye dong wabineko gin-ni. Wabuko kenyo ka ki i ngeye waneno olik ocako kato ki i boro ni pupupupu okato pupupupu okato pupupupu olik ocako ket ki i boro kara aye te temme burburubur kara bwom olik. aye tye i bur kunnu. Ka dong wacako ket ki kenyo, wawaco gini kara olik. Ka waa dong, mumiyo en otuko tipo dong ocako nyinge ni abuku myero olik ki i tinne. Nyinge dong ogako olik matwal. Ci meno aye jami mapat pat ma obedo ka timme i dog mony ma ngat acel acel obedo ka nenone ki wange, obedo ka winyone, obedo ka winyone kikome en kikome ci kare ma lweny dong otum dong wer eni keken aye dong kidore kwede kidugo dong paka wa gang atamo wer eni ni aye bene wabiwerone kombeddi ni me loro ki program ma mewa ci wabiwero en mony ocito i kalawinya. Icito ka turo jok, jogi ringo aringa, jogi ket ata. Mo dong history ma Lubanga ocako coyo kit macalo i nino ca ko awaco ni wer pa kanisa man me CR ni pe ngat man buto ci bedo ka tamone atama yaka dong cako werone pe kiteto ateta. Wer pa CR ducu obedo gin ma otimme ci en i nino enoni Lubanga otugi cwalo wer cut me history pa me to pa kalawinya me lweny i kom kalawinya ki me loc i kom kalawinya wer eni dano ma ocako kombeddi-ni kome pe i dyewa kany en onongo pud tye makwo ento pi program mogo mukene ma odiyo en-nu en aye ocako wer ma gilwongo ni Reverend Odora Wilfred en aye ocako wer-ri Lubanga ocoyo wer-ri i wiye cut ocako werne ocuto i dano ducu dong wer odoko mit dong ma pe me tuko tuko giringo kwede aringa ruk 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 amito ngat mo kong ee. Amito ni acak wer-ni, ma pud peya acako wer-ni, amito awac ki wun wi lobo ni magoba ango ma jo ata gunongo nia ki i turo jok ma kilwongo ni kalawinya. Kalawinya onongo odiyo wi ngati mo keken pe romo larre. Miti pa dano weng tye me woro kalawinya. Ento i kare ma jok kalawinya dong oto i mwaka 85, larre otugi mwoc amwoca i area me Ogom ka ma kalawinya tye iye. Pien bec pa. jo ma giworo kalauwinya onongo gibedo gin onongo jo ogom. Ci laro otugi mwoc kunnu ma jo mapol gucako larre ki kunnu. Laro ocako medde ocako nya, laro onya oromo area me ata ducu, area me mucito kwede tung Pongole, area mudok kwede tung Lakalanganya, kabedo mukene-ni weng laro otugi donyo iye. Kobedi ma atye ka lok kwedwu-ni, dul dano ma gularo i ata divijon ma tye i Aruu kany, jo ma gularo ma gidwong loyo aye jo me ata, ma gidwong loyo adada i te tela ma Okeny Willie tye ka telle. Mono aye lok ma anongo ni myero awac botwu. Ento i kare ma wan waturo jok kalawinya, onongo dano pud tye manok, nongo wan ki manacigi keken nongo watene wan jo manok mo keken nongo watiyo tic pa Lubanga. Ento kobedo i can ma waloko-ni, dong kipoko ata ma romo te kom aryo kulu ma dano dwong adada iye. Mono i lok ma anongo-ni, omyero awac ki wun wunge magoba ango ma ata onongo pi turo jok kalawinya. Kit macalo jo pa Jule, magoba ango ma jo pa Jule gunongo nia ki i turo jok ngo? Jok lagoro. Magoba ma jo pa Jule gunongo me turo jok lagoro obedo dit adada. Jo mapol gularre kome i pa Jule kany gidwong dok gidwong. Ka wai wakwano ki kanica ma kome gitye iye i pa Jule kany, cokcok kanica 50 nyo makato ma gitye i pa Jule keken. Ci meno aye magoba ma wan watye ka nongone nia ki i balo jok me tekwaro. Pe wabalo pe ki i ngeye pe dong wabalo jok jok gin keken. Pe wabalo jok la pe ogik ki jok la kalawinya keken. Jok mo onongo tye i ngete kenyo ma gilwongo ni itang. Itang onongo tye jok kulu mo ma jok jok ogengo mwaka malac adada. An dong ma dong atiyo ata kun macalo won kom atelo wi mony me cito i kom i tang. I tang onongo tye ki rec madwong ma naka yam pe angeyo mwakane munongo dano ya ocobo rec eni. Wan wacito wabedo i dog kulu nino adek. Jo mukene gutalo talo rec ma kimako ki i kulu, mukene lupuk acel, rec mutwo. Wacamo rec nino adek i dog kulu. Wa kobedo caa-ni kulu ma kilwongo ni ma onongo yang jok ki tang bedo iye-ni olokke odoko odam dong ma dano cobo ata, gin mo ma dong gengo dano cobo kulu-ni dong pe. Ki jugi mukene mapol ata ma gitino ma gitye i payira kunnu, wan wacito ketogi weng. An abedo kunnu pi mwaki ma romo 17 macalo latela ma gitelo jo me ata, ci watiyo tic matek nio ka kobbe-ni lwak me ata gitye agonya ma jok mo ma loyogi dong peke, tiyo larre dong woto anyim. Meno aye lok ma atamo ni myero ami botwu magoba ma jo ata onongo nia ki i balo jok kalawinya. Ci wa malo wabiwer, wabia malo wabiwero wer ni eni. Lumonyo cito i kalawinya, cito ka turo jok nye. Aye cito ka turo jok turo karata. Jok cito pa Lubanga mony polo cito kwede joni gimo kalawinya cito ka turo jok kwa. Tiro pa Lubanga mony polo gitimo kwede, joni cito i kalawinya, cito ka turo jo kwano. Cito ka turo jo gitugo i karatac. Tiro pa Lubanga mony polo gitimo kwede, joni cito i kalawinya, cito ka turo jo. Cito ka turo jo gitugo i karatac. Tiro pa Lubanga mony polo gitimo kwede, joni dong cito i kalawinya, cito ka turo jo. Cito i kalawinya, cito ka turo jo. Ma pud peya walego, wamito walor lok eni-ni ki rwako ngec wek ngec odony i wii. In ma itye ka winyo lok pa Lubanga-ni, in ma itye ka neno gin ma mony pa Lubanga me The Southern Evangelical Revival Church gin gubedo ka tiyone i karegi-ni, mito in inge ni eno kilwongo ni Catan, Catan, Catan. Jo mukene lwongo ni Citan, en acel mere. En aye jok, pien tye jo mukene ma gin tye ka tute me poko gin mo gilwongo ni Catan-nio wek pe gubed jok. Meno niango jo mukene eno. Gitamo ni Catan dok obedo gin mapat, joki dok obedo gin mapat. Enoni leb pa rok mapat pat kit ma gin gilwongo ki tipo marac. Pien Catan te lobbe ni tipo marac, tipo ma Lubanga okwero. Joki te lobbe ni tipo marac, tipo ma Lubanga okwero. Ma leb acel acel lwongo ki kit leb tuggi, en tipo eni ma Lubanga okwero-ni. En tipo-ni eno-ni ma Lubanga okwero ma gilwongo ni Catan, wan lwongo walwongo ni jokke. Tipo-ni eno-ni en aye tipo ma oyubbe me rito wi dano weng wek ngat-tu pe ocit bot Lubanga. Ticce mere aye acel keken eno bene. Tic pa Catan tye acel keken. Kadi ka bedi omako dano ma kono itedo ateda, kono omako dano ma cito wa i te pii ka yenyo lonyo, kono ocoko lwak lonyo omiyo ki ngat mo-ni, kono omiro ngat mo-ni neko dano aneka ki yat, kono omiro ngat mo-ni kwalo kwo akwala, ticce tye acel keken me neno ni gin ma en emiyo ki dan-ni, dan-ni pe onguto weko weki pe ocit i polo. Tic pa Catan eno keken me loro wi dano pe ocit i polo. En omiyo wek wang dano guyabbe me ngeyo ni Lubanga en aye loyo jok. Omyero kong kilweny i kom jok. Kinyut ki dano ni Lubanga aye loyo jok, pien nicakke wa i kare macon wa i kare ka kwariwa, pe tye ngat mo kwariwa omedde ki to otumo liweng, pe tye ngat mo ma ye ni gin mo mukene ma loyo jok dok tye. Matwal pe ituko ki jok, i gang acel acel pe ituko ki jok, i kaka acel acel pe ituko ki jok. Pien dano ngeyo ni gin mo madit ki ma tye ki teko ma tye ki twer ma dok loyo jok dong pe. En omiyo kadi ka bed ludini ma dini obino kany, dano ducu tye ludini o Christians weng, ento nongo gin pud tye ki te loc ma jok aye loyogi. Gin bene moko ni gin na loyo jok pe. Kuma gin lego, gin timo ngo i gang lega, gitimo ngo, jo mukene bene tye ludito dini ma gin aye bene tye lutela i dog tic pa Lubanga, ento en kikome pud pe ya ye ni gin na loyo jok tye. Pi man omiyo naka ni awacci Lubanga otiyo ki Kejekia, otiyo tic apat ki me ka weri ma yam gitiyo-ni, pi yabo wang kakagi me nyuto ni gin ma wun wuguro i wi got eni wa cal twol eni ma wun wuworo-ni pe Lubanga. Lubanga tye ma loyo en. Otiyo tic mapat. Omiyo bene kanica-ni eni-ni ocako tiyo tic mapat. Kom larre-ni eni-ni ma obino botwa-ni, ma tin dong wan watye kwede ma walwongo ni CER-ni, larre-ni pe otur, pe otunye ki i lobowa kany. Larre-ni obino abina, ma kare ma bino kilwongo ni The Great East African Revival Movement. ma ocakke ki i Gahini i Rwanda ka obino omako East Africa weng ka owoto obino oo kwede wa i lobo Acholi kany ento in aye itye ka wot-ti ticci eni-ni ma ocakke i kom jogi-ni onongo peke. Ngat mo ma tye ka wango jogi i Great East African Revival obedo peke, ngat aturo kabedo ka jogi obedo peke, ngat aryemo jogi obedo peke, ento Lubanga dok obino oyabo tic mapat aye ki kany. Eh? Oyabo tic mapat aye ki kany ki i lobowa kany. Ka ocako yabo wang rok mukene, gin dong ocako ket ka ryemo jogi, ka balo kabedo pa jogi, kobedo dong gire kanisa mapatpat tye ka wango jogi. Wango abila, wango jami ma dano ruko i lwit, wango ngo. Ento tic mapat eni-ni, kanisa-ni eni-ni oyabo wang dano twatwal. Man ka mumiyo wanongo ni caden pe waromo bolone, pe waromo wekone bene i ngewa i program ducu ma wan wawoto iye. Wa i tuco jiri ma nino ducu wan watuco i kabedo ducu ka ma wacito iye i kacokke madongo, pe waweko caden i ngewa pien caden aye tic pa Lubanga. Caden aye gin ma Lubanga otiyo, ki caden aye gin ma jok otiyo. Man aye atamo ni gin ma myero wange maber wek ka wuwinyo kare ki kare wan waketo ki program me caden, waketo ki program me lweny ki jok. Jo mukene bibwuto ni aa jo dong en lok me lweny ki jok keken. Ka tek ki lweny ki jok dong peke ci larre dong pe. Tek ki lweny ki jok peke ci larre mo-ni ma in iwacci wular-ri dong peke bene. Walego. Ai Wonwa itimewa kica. Meno aye pwoc madit ma in Lubanga ipwoyo ki dano pien ka dano otiyo ticci in ibipwoyo dano. Ki ka in bene imiyo dano otiyo ticci, dano bene pwoyi. Mumiyo wan wapwoyi pi miniwa tic me yabo wang dano me nyuto loc i kom jo. Meno pwocwa boti. Ki in bene ipwoyowa pi lubo dog lokki ma in iwaco kit macalo Kejekia owinyo lokki ci otuto ki tiro gin ma in itiyo-ni ma iwaco-ni. Man nyuto ni in ipwoyo Kejekia. Omiyo bene ka in ipwoyowa Lubanga, walegi bene ni meddiwa kero wek wati ticci, wayab wang rokwa. Man ikwacwa en, walego man iwinywa. I nying Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Pire tek lok ni laro ne pire odoko tek pire tek pako in pire tek aya ayi pire tek ada kwo me niye pire doko tek ayi pire tek ada lok me niye pire tek pire tek ayi pire tek lok ti pire tek kodi En mukelo Rwot i lobo laro wa i pire tek. En muribo wat jone dok i pire tek. En muweko Rwot oto laro wa i pire tek. Pire tek ada kwo manyen ma pire doko tek. En muweko joko riyo laro man ni pire tek ya. Dok i pire tek ada dok pire doko tek. Aye pire tek yara mo Wai bim na do, dong wii ye pire doko tek. Ai ba, yijo yamo yamo yo pire. Ai pire tek ada, dong wii ye pire doko tek. Dano pire tek ada, da pa Yecu ni pire tek. Ba bim do, doko pire tek ya. Dano pire doko tek. Wai pire tek yo. Yijo pire tek ada, dong wii ye pire tek. En mukelo twoni, muyero twoni co. Ai pire tek ada, alwo pire tek. En muweko jogo riyo i kare man pire tek ya. Yecu pire tek ada, dong wiyero pire tek. En muturo wa co i kare man muturo jok kwaro. Dano pire tek ya, dano turo jok kwaro. Wai pire tek. Kica pa Rwotwa Yecu Kricito, mar pa Rwot ma Won, ma ribowa i Cwiny Maleng, obed ki wan ducu, jo me yere ducu, nino ma pe bitum. Amen. Pwoyo matek.